manjak phaimani bagwi tei joto hasteni lukurok chini program no nai tongnai joto takhuk tei bukhuk tei ma phani samanrokno dibor jorani kha kaham yapharwi thangnai 6 tarik March Delhi o chini Federation for New State bai kobokjak kaisa panda achukjak kha. A panda o Tripura hasteni wngwi ang niji baithang aro chini committee ni wngwi bo manjagwi kha. A meeting achukmani naharmung wngkha phainai chongmari o, Lok Sabha ni chongmari o je kwtal haste sannai chwng hai jati chikon chikon tongnai, buini dopha kotorrok bai sak nangya, khuk nangya khaijagwi tongnai, joto miliwi a seminar achuklaimani, a meeting achuklaimani, aro kok salaijak kha je chongmari o chwng chini manthaini nahana bagwi bahai khlai fight khlainai, bahai khe chongmari no chwng batailainai. A jaga o kok salaijak kha chwng phainai chongmari o je kwtal haste sanwi tongnai rok joto mili laiwi alliance swnam laiwi Lok Sabha ni chongmari o batai lainani bagwi a dino uansukmung twi achuklaimani. Hwnkhe abono twino a dino kok lamung laikha. Hwnkhe tei kaisa a dino dhorna ni program tongmani. Hwnkhe a program kha abo Delhi police ni hote permission deny khai rijakmani bagwi dhorna program tongma hwnkhe 6 tarikh o duita program tongmani, kaisa dhorna abo cancel khlaijak kha. Hwnkhe jeta meeting Federation for New State ni bwkhaktwi jeta election no base khlai jeta achukjakmani abo simi no achukjak kha. Hwnkhe aro jaga o je siddhanto naharjakmani amo haino jeta chwng Federation for New State ni wngwi All India ni joto je kwrwngjak organization bai kwrwngjak tongmani joto state ni je chwng hai songothon tongnai rok jotono jani jani state o candidate rilainani bagwi jete nijini manthaini bagwi fight khlai manani bagwi Lok Sabha o thangwi aboni bagwi kok rilaikha jeta jani jani candidate jani jani mantwi rilainani bagwi. Hwnkhe haikheno chini Tripura hasteni bo chwng chini duita Lok Sabha ni seat tongo, aro chini committee ni bwkhaktwi chwng candidate rinai hwnwi uansugwi chwng aro kok salai phailaikha. Hwnkhe tei baki kok chini chairman ni khuktwi chwng khwnalaiano. Hwnkhe teibo norokni bisingo jodi swngjaknai tongkha hwnkhe swngwi mano. Tei baki kok chini chairman ang kobongnai, boni bisingtwi kok narwknai bagwi. Norokno jotono hambai, tai kaisa haino hai tabuk je Tripura ni political scenario o je wngwi tongmani, abo twi bororok kwbangma swnglaio, salaio, bazar gorom wngwi tongo. Aboni bagwino chwngbo kaisa party wngwi statehood demand committee wngwi reaction rwnani muchungo. Condemn ya, kintu chwng je tabuk je thangnai March ni 2 tarik kaisa Delhi o Amit Shah ni netritwe je kaisa oro chukti wngkha hinwi hwnmani. Aro kwbangma je chukti khai phainairok abono kaisa bhul bekha rwlai tonglaikha. Mane obono Greater Tipraland ni slai teibo kotor hwnwi apni khai sai tongmarok khwnao. Ang oro kaisa oro je tini Bangla bai kaisa swijak, obo kaisa swijak oro tongo. সমস্ত স্টেক হোল্ডাররা স্বাক্ষরের দিন থেকে শুরু করে এই সময়ের মধ্যে যে কোনো ধরনের আন্দোলন, বিক্ষোভ করা থেকে বিরত থাকবেন। Oboni meaning tamo? Obo ba chini movement no bukhuk bai kapai da khai rwma khlaikha. Oro norok o 6 month o kunu khai maya. Abono ang chini joto Tripura ni joto chini muksa ebong muksakya nong thani kaisa ang saklaina muchungo. Omo hai khe chwng mokolo hachingcha ba haduli sarjakmani abo chini bagwi kaham de na hamya. Ang uansugo hamyano wngkha, kaham khe nukliya. Oboni bagwi tini ang obono chajakya wngkha chini statehood demand committee ni wngwi. Sir, tabuk sir, CAA implement wngwi chalu tini. 11 March, mane miya, CAA implement je, abo to bill tani pass khaijakha. Miya ni siming abo implement khaijakha all over India o. Je Tripura o abo ni bwswk jora effect wngno chini Tiprasa rok bagwi. CAA mane to phatarni borok rokno iko rwnani. Citizenship ba permanent resident. Abo to chini bagwi mane choli khima khlaikha chwngno. Sara Tripura ni chini Tiprasa rokno bwthai raiwi bwtharma khlaikha. Karon tabuk tei phainai, agi je phaima to phai tongo, tabuk khai wa kheno borok bathroom bari no hapainai, bathroom bari no chitongnai, sorkari joto media korok mechanism borok, borokno chitogwi chwng paisugwi thanai. Oro bo wngjak ta ang. Sir, kwbangma borok rok jeta sinai rokni bisingtwi samani khwnamani, sitingo CAA, Sixth Schedule, TTAADC o khe abo effect kwlai glak, implementation wng glak. Phiyaba Tiprasa, Tripura haste kahai chikonsa state o phatarni borokno citizenship rwjak kha hwnkhe oro tongnai Tiprasa ba son of soil rokni tong kesa bo wng glak da sir? Effect wng glak hwnkhe ang tabuk kaisa example. Soilengta, Sixth Schedule, Gandachara, Sixth Schedule, Nutun Bazar, Sixth Schedule, Nutun Bazar, Malbasa, Sixth Schedule, ebong BC Monu, Sixth Schedule, ba Kanchanpur, Sixth Schedule, aboni tai bo a gana gini Sixth Schedule, 82 mile Sixth Schedule, aro borok habwi thangkai, aro ki effect nai diba? Effect nai bole? Automatically nwng kasui maya. Effect nai, ebong sabo permanent resident ba Aadhaar issue khai. SDM, SDM ni control da. Nini ADC ni control da. Abo se swngma. ADC ni control ya. Mane no, obo ban bai tek thangka. Ban bai subui nwng nini korogo tam se mo taga dolo habliya ta. Aboni bodol to Gandachara habwi ni ble. Aro no ta Ambassa kina kina habnai ble. Hwnkhe tam nai la effect. Mane nini ko bwsago cancer wngya phano yakungo puila cancer chengkha ta. Je cancer abo tai nwng bithi ri hamri maliya. Obo, omo cancer se, ko rwo bithi cancer se upri rwo. Sir, swkango jeta laibuma o cherkha khe sawi mano vote bank ni bagwi kwbangma borok rokno agi rogo Tripura ni citizenship rwjakha. This time Lok Sabha ni election declare se riya khon. CAA no twi court o case choli tongo, court ni hearing wngya khon, oboni tamo wngnai aboni kunu phano result se ongkhya khon. Phiyaba achomsa CAA lagu khlaijak hwnwi jeta central government ni bwkhaktwi jeta notification miya ongkhormani, obo Lok Sabha chongmani swkang bo ingit rwi tong sir, bo mohai sari. Mane oborok hwnkhe Supreme Court nothing, kichu khaimaya. Oro Government of India, Home Ministry ba Cabinet ja khlaio abo nungo. Mane nwng koboriya thang, tamung thang, borok abo wansukya. Karon kaisa wansukdi. Chwng train rogo kai thangkha hwnkhe, kwbangma chini mukcha rok mala khe chwng bai thari kaphai baio. Tai dal thang kai, u sikam kok sanai rok kai, puila nwng bai kitingwi tongnai. Ulo bongni sikam kok sanai phai kai, nwng bai tai kok saliya. Kudul san keno dai chini joto ayang koni Nagaland phangdi ba tamse Buru rok phangdi, chini yang no Tiprasa phangdi, chwng kham tiya. Ebong even belai kubur bo haino. Borok simi borok malai khai, tai Kokborok sanai rok bai, but borok tai gwdal ya, bong jan jan thangnai. Karon ayang tongnai rok bo, bongni kung kobo. Ayang se borok naharo. Nwng Tipra, bukung bara, kwmai da thang, kwmai ya da thang, borok abo wansukmung kwrwi. Tamo borok no chwng proshno khaio ang. Je Amit Shah to sano, Tipraland ni bepar khe kok ta sabai di hini. Kubui de wngkha saimaya. Ang Amit Shah no swngna muchungo. Nwng to sao Suto Tripura, bahai khe alada raijo wngnai. Nwng sa sa Suto Tripura, kuti kuti ba lakh lakh borok hapainai, hapaiwi aro microscopic minority ni kwmai thang sini kha. Borok rokha khainai hinwi wada wansuk kendro sorkar, BJP sorkar. Aro se kok sari o swkang Mala Debbarma hinwi kaisa saka. Ang bini kok khlai tongo, bono ang tini phirogo. Bo sao, eko Suto Tripura, ki kore sombhob divided? Bono ang swngna nangyo, Suto Tripura tangwi aswk lokho lokho borok habwi tongphai, ebong habwi tong. Nwng abono stop khaidi hinwi nwng sa saka BJP no. Khaidi ta nwng stop. Khai able, aboni bagwino chini bororok langkha kok saya tongmani chao. Ama hai nang men kok ta sadi. Sir, ani question omo se, jeta Lok Sabha chongmani ni swkang drobo no tamni bagwi CAA no lagu khaina kok kwlai kha, obono twi se court o case choli tongo hwnkha hwnkhe tamni naharmung tongwi man, sir? Court o ang saka, court ni borok wngkha se, tamsi kamo, o bura angul phunugo, court no borok kichu hwnya, mane nothing. Hwnkhe oro ba, wngkoni phatarni borokni vote bank khlaina bagwi CAA khaikha ta. Bo to vote bank se bwlwi, nwng Tipra thwi da thwi, koda komor borok abo naiya. Vote bank se. Khusi khainani. Ek loge Tripura o je phainai rok thak BJP vote ri bai paikha. Tamo si bongni lokho naharmung. Acha sir, o jaga to kwbangma agreement swijak tongo. Omo to tongo no, o agreement implement khaikha kha, o Tiprasa rok mwthangjaknai lama to tongo no. Agreement to da BJP ni phuru wngkha. 1960 salni bhumi pherot mana mankha. Aro agreement tongo TNV o. Ma mankha, ATTF Lalit Debbarmani agreement mana mankha. Oro le tamo, tamo sike ba oro sa sakya ang bana o bhumi odhikar o 1960 সাল থেকে যে সমস্ত উপজাতিদের জমি হস্তান্তর হয়েছিল, সেটা পুনরুত্থান করা হবে, ini su sike oro. Land hisaba su sike, এবং সমস্ত land ADC কে দেওয়া হবে direct, sa saka oro. Financial power ADC কে direct দেওয়া হবে কেন্দ্র থেকে, sa saka. Siya, obono twi tao kami kami guri chini borokno mokolo hadoi sari tongwi ble, gorok hachingsa mokol nukbo nukya khaina naio hai khai tongo. Obo chwng protibad ma khainai. Nwng tini age saka, without Greater Tipraland, no compromise. Biyang saka nini je aswk ukti kotor samani, abo se ang bono thani jobab samo. Bubagra hamjakni thani. One last fight, biyang saka nini abo. Abo se public no muitu khalai rwna nango. Sikito kwbangma borok tabuk kobor waijai tongo. Ano miya khoroksa borok telephone rwi sahoro. Nwng rajani birudhe hai rok ta sadi, tang tang bini saka ba. Bo without Tipraland, no compromise ma tam biyang saka, neng saka. One last fight, mane biyang saka, pungliya bo. Nwng se hai tang di langka, nwng saka, sikito twtwi. Sanai se. Tam sayang nai ba, nwng dukar khai ba, don dukar bo nai kya? Haino kap kap khai wngla. Agi bo khoroksa dukar langkha, tam nwng bo dukar ri rwkha. Sanai kubui kok. Bwthar khai bwthar sok sok. Kok kwrwi, tong kubui kok sai thinai. Acha, nangni party ni kuno MP election o bataina nang hai? Ekno saka, chwng batai mano. Ebong tabuk chwng bai kwbangma chini oro statehood sanairok, Tiprani sanairok, chwng bai club wngnani bagwi, kok sana bagwi chwngno phan nailaio. A borok bai achugwi chwng decision nalaikha. Karon chwng eko bwsai jata chaya, hwnkhe tabuk romdi TSP tongo, Tipra ha, IPFT Binoy Debbarmani, hwnkhe Balaramni bo, tamsingwi iyo IPFT Tipraland tongo, aborok kwbangma tabuk kok lam salaina bagwi wnglai tongo ta, hwnkhe chwng ba naigra ta unitedly statehood demand no twi fight ma khainai, without statehood chwng o tai oro survival khaimaliya, abo chini bagwi belai nangkukmani. Acha, tongmung se o agreement no manani pala se kwrwi kha, tamni bagwi BJP bai thang kha, montri bai wngwi tong kha, tamni aro tamo. Abo ba montri land se santi o, Greater Tipraland saina ble, ang o swkang saka ble, nwng 2023 o tangwi borok bai align wngwi bwchayawi tini bisa chini borok thwngkha, waisa interlocutor, waisa constitution solution. Ha? Nwng tam tam thwngkha ba, aro se rwdi, tamo hai raja hwnkhe no wngdang ba, bu raja wngkha bongni dophani bai fight khe thwimani juddo bo naila nwng. Tripurani juddo bo bu raja fight khaikha, sao fight khai, proja rok se fight khaio, Rai Kwchak, Rai Kosom, bo se fight khaio. Oro tai kaisa question tongo. Tini Tipra Mothani President thanai 2023 o Runel Debbarma. Nichoi. Oro Runel Debbarma da soi khai, da Bijoy to president ya tabuk jora, o Gusi to president, tangwi Runel Debbarma no nwng oro soi khai riya. Bo se president ka. Abo to chwng nok ma khainai. Hwnkhe nwng le buphuru president tongwi khoroksa nwng aro soi khai tongnai, Runel no bo nwng soi khai rina nangma ta. He da. Hwnkhe bul ba manjagwi tong bwle twrwk twrwk. Tei manjaknai, aswk bai thakya. Tao khwnama saimaya, East Tripura o BJP khoroknwi no jeba khoroksa bwcharnani khwnao. Kubui dai rang saimaya. Abo BJP ni poddo chinno twiwi. Bangwi nwng ba bo hwnkhe BJP no chapa sori twlangmai sinai bwle. Hwnkhe abo no soi tongmai public rok. Neta rok, bo bai himwi tongnai rok, o bwrwi bodol rok, o sikla bodol rok, nwng bo bini logi logi no chwngno je gom hakoro dai rimani thangsinai. Agi bo abo muitu makho, kwchangni amolo bo, oro tai chitokliya, chitokliya, no songkha komi kwma bainai khe hinwi Gobindo Ballabh Pantho Delhi o declare ma se. Ha? Declare ma se narwi rwkha, tamo khe dosa, sab dosa man. Chwng ya da? Chwngno dosa man, man khna ble ha kwmai thangkha, without blood shed borok ha nai paikha. Hwnkhe? Asaro BJP no twi phailai kha, without kuno demand, buko High Level Monitoring Committee ni tam mankha. 125 tomo salaikha, town committee salaikha, buko. Buko ma, 5 bosor lai thangkha. Chwng khai puppet swnamjakha, poriskar. Chwng puppet swnamjago. O puppet chwng swnamna muchungya. Chwng nangkhe fight khai thanai statehood ni bagwi. Karon tei kisa sao, kaisa o speaker. Bisingo under mein kuch hai, o accord o, under o amtwi kunu to tongba, accord hwnkhe accord, pata ki pata sikya muta aro, accord tei kisa under to tongba. Hwnkhe Telangana ni kok naidi ta, borok obo naina aro na hwnlai pu. Nama ulo statehood nai mano, ba Greater Tipraland, Telangana song aphi hwnkha ba, borok ba Anchalik Porishod na hwnkha ble, kono Chandrasekhar ano naiya ble bo, statehood no thango. Hwnkhe tei nwng bisi bisi khaini sla, baksa eko bolongni silai rom phaikha. Ha? Kwbangma borok silai rom phaiya diba? Nwng ba silai romwi bwtharlaima ba, muni bagwi da, montri ni bagwi da, MLA ni bagwi da nwng bwtharwi phaila? Nwng amoni bagwi da, o, wngkoni chakri yakarwi phai. Chakri khayawi, chwngni bokhorok phalna bagwi. Sir, nwng thaijengo saka Tipra Mothani main demand, Greater Tipraland, constitutional solution, hwnkhe no compromise, amo wngya sak agreement khlaiya ba je wngya. Phiya ba Tipra Mothani bwkhaktwi borok tabuk sawi tongkho, power o tongwi bo, position o tongwi bo Greater Tipraland khorang choba borok choya wngwi tongnai. Tamo sanai sir? IPFT rok High Level Monitoring Committee khai Tipraland sa sansi. Boto wngkha stop da siu tabuk khuaro. Khoroknwi borok ebong even bugrano chobwi khibka BJP. Boro chok kait nogo chok ba kait nogo. Alongo chobwi khibka. Ikoro no tai 6 mas borok kunu khaimaya hwnkhe alongo chobmai khlaiya diba. Obo Bangla ble English khe bujilaiya. Bangla ba ekdom sposok sikhe ble. 6 mas borok kunu andolon khaimaya hwnkhe non ba bukhuk kabai ri khibre u Arjun. E kono swino bukhuk khama hai. Hai khai khibre Amit Shah. Eklavya se bukhuk khao sir. Eklavya se khao ya, ya. Do nwng muitu khai rwkha belai hambai. Acha, last paitha lukurokno tamo message tongno ni je statehood ni? Ang khe lukurokno Ya ko ang tei question tongo, tai gede. Message rwma khe ahai. Ta thokokjak bai sini. Thokokjakha, kwchangni simi. Gonomukti, tamo Jono Sikha Samiti ni simi thokokjak phaimani. Chwng Jono Sikha ni simi chwng. Aphuru communist, underground communist khai. Jono Sikha ni simi. Jono Sikha Andolon, Jono Sikha Andolon aphuru simi chwng thokokjak phaimani. Sak jora thokokjak tongo tini 75 bosor somoi romwi. Puila khai state, Tipraland. 9 ni simi 18. 21 ni simi tini jora Greater Tipraland. Ekmatro kaisa se state TUJS 1984 Sixth Schedule karikha, aboni simi se phosol kaham. Tai kuno phosol kaham kwrwi tabuk jora. A phosol no chwng tabuk statehood demand sano. Ei je Meghalaya rok sanma hai, Meghalaya to manpaikha, Mizoram rok Sixth Schedule, borok statehood sanma hai. Chwng abono Nagaland Tuensang district Sixth Schedule, chwng abono upgradation hwnwi Tripura ni Sixth Schedule no chwng upgradation khai hwnwi sano. Ebong swkango borok chukti khaima logi logi Home Affairs ni ano kaisa telephone khai horo. Borok to ogur wngya, oguri no. Nini je comments, nwng memorandum rwmani je 1949 salni simi je aro norok hama ulo, merger wngma ulo borok phaiwi norok microscopic minority wngkha. Nini boktwi bole tamo? Nwng tam nai? Accord wngmani logi logi no. Ang saka statehood. Upgradation of statehood based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Obo ya khe chwng tai thangliya. Hwnkhe tai kaisa bono saka, norokni government ni boktwi bo khai, Tripura very small state, how can it divided? Norok saya je small state o aswk lakh lakh borok phai tongmani, aboni bagwi nong kunu boktwi bo kwrwi, abo se nong clear wngdi. Nong puila nong se clear wngdi se. Norok je habri chwngno totally massacre khai khibjinai jani se kata. Okay, thank you. Mane chwng, mane chini dol oro Tripura bangya phano chini je grievance je chwng samani abono borok naichomwi tongo. Kajeno o hor thwijakno hwnwi Delhi government tabuk uansugwi tongo. Karon chini omo genuine case. Bharatborsho kuno rajyo kwrwi je rajyo phatani bororokni thani habwi rajyo sekjakha. Chwng hwnkhe chwng khe thwi kwrwi kenwa hai. Sara Tripura ni Tripura thwi se kwrwi. Fight khlai laikha, bolongo thanglaikha, bwtharlaikha, kaijakmani, nogo hapaimani, Gopal Debbarma bwtharkha, tamo wngkha? TNV bo kotok laikha, ATTF bo kotok laikha, Tiger bo kotok laikha. Tamo bulai bulai tongkho. Mothani against o kok thaisa saise maliya. Against ya, kubui kok saise maliya. Kene swi, wak, tok, musuk hai khe phaikhinai. Ang de a swi, wak, musuk hwnwi khini no norok salsa swlwgwi ma kabani. Ogo Debbarma thwimani yaklo norok swlwgwi ma kabani. Ogo Debbarma je kok samani abo kubui no hwnwi. Tao khe nasilenai. Kudinai. Kwbangma personal attack khainai. Kok keno abai ang lelai tongya, ma khainai. Sir, nwng saka Tripura hasteo kwbangma accord wngkha. Hai de ba, bwthai maliya. Jeta thanai March mas ni jeta 2 tarikh o accord wngmani Delhi o tripakhik chukti, orbo mungsa hamkrai wngna kwrwi. Haikhe Tiprasa rok bahai khe mwthangjak sinai, bo lama tei himkhe Tiprasa rok mwthangjak sinai sir. Naidi do, ang sano. Agi NC Debbarma ni leadership o bo strong demand khaiya Tipraland. Aphuru no ekta kisu wng thangamo. 244 A phano BJP nono hari kamu. 2018 o. Karon oro BJP nil. Abo kha political mileage without blood. Tubunani kaisa usko. Bai seno sorkar nana bai lukhlai ri bekha. Joto IPFT Tipraland ni vote bank. Ebong 2023 o Bugra 42 ta seat rwi, 20 ta riyawi, kono BJP no upper hand ri rikha. Nwng sakai chakamo aphuru, nwng tumu 20 ta bwsai baki seat jagai tokai, nwng 16 ta le phaikamo. Aphuru BJP ba CPM ba ko nono samung nang le nwng 16 ta pai phaikamo. 16 paikhe, Tipra Motha nango. Hwnkhe nwng aphuru didi dobra khaima khe puila statehood wngrani. Ani pore nongno somorthon khainai. Chwng sorkarni baiya tongno nongno somorthon khainai. Ma khaikhe. Keno joto greatest mane opportunity chwng se swkmao. Ek ADC swkmaka, ek bugra hwnwi swkmaka. Sir, nini khuktwino sawi mankha, bwskangni Lok Sabha East o Rajporibar ni no bachanai. O Lok Sabha amo bo BJP ni symbol bai. Rajporibar ni bachanai plus BJP ni symbol bai bachanai. Obo hai jaga o jethini o CAA chalok khlai rijak, obo hai condition o Tiprasa ni vote bujo tei sotonwi mano, nini khakama tei bomo hai ma sir? Chwng khai, wngkha se. Tiprasa wngkha khai, nono o rangchak hwnwi khe bo swraima de khwnanai Tiprasa rok. O rangchak hwnwi khe bo o mane swraima de khwnanai. Nwng kaham kok bo tao khwna glak Tiprasa rok. Wng bo bwchakha hwnkhe ba kubuni bwchakhai vote kwbangma no rwnai chini borok rok. Omo agi chwng hwnmani kuli rok se Vote phaikhe chuak botolsa, bwtwi twisa bai vote rw mani chwng bo omtwi wngkha. Chwng thik kuli o kwlai thangkha. Ang khe poito chaliya. Rwno rwnai. Nwng khe vote rwnai se, sir? Ang ba democracy ba vote ma rwnai. Democracy vote ya khe bai thangkha ang ba anti democracy hinjanai ble. Okay sir, belai kheno hambai. Sir. Chwng to live bai tongo, kwbangma no views tong tongo, aboni bagwi no question phaijak. Do, sir. Tripura haste o je separate state demand kamani, abo mainly to illegal immigrants ni crowd wngmani bagwi se borok bangkha. Aboni bagwi jara ST category tongnai rok, borok jwngjalo kwlai se, existence crisis, identity crisis, aborok dal bidal question kai phaikha. Tabuk khoroksa khoroksa swnghormani. Bo swngya khe belai kheno chagala khe haino ma tongo, abono ma swngsinai. Bharatni Songbidanni dui tin darao norok separate state sankha. Tabuk Bharatni bo darao, Songbidanni bo darao je emon dara tong je illegal immigrants rokno citizenship rwnani bagwi. Abo se borok swngo. Yo kek bo ri kha ble. Dara dune pass khai ri kha ble. Nini aro aini number bo kwrwi, number bo nangya, borok muchung kha kek ri kha paithok de. Fundamental rights. Ri ri kha. Hingke chwng to oro, mane, tangwi Sixth Schedule nang. Aphuru TUJS sikla rok uansukha. Chwng kwma sinai, puila Poncho Toposili dabi khaimani. Ulo Bichandra Debbarma ukil, Sixth Schedule khaidi, Sixth Schedule khaikha. Sixth Schedule khaiphuru bo kwbangma CPM rok da tangna riya, muti tangna riya, bahai khe Sixth Schedule nai hwnwi Dosor Babu oppose khlaikha ble, ebong 1983 salo Nihar Ranjan Laskar bo sakha ble, Tripura o bhougolik babe bo, sangbidhanik babe bo ribaiya. Kintu 84 salo 23 August ri mankha ni bhougolik bo allow khaikha, oitihasik bo allow kha, songbidhan bo allow khaikha. Boro maya tongba. Hingke Songbidan ni article kuno jaga kwrwi phano rwi tongo. Rwi tongo. Abo saboni dos, sir? Abo Government of India ni ta, keramoti ta. Ang ani borokno chitongnai nongor bo. Ang subung di khibainai. Nini athar mura, bor mura, longthai, joto ang subung khibainai. Nor thwi thwi thiya ang tam do kuba. Karon chwng naidi, tabuk takhukni bising phamsi. Takhuksa khai gwnang, tai takhuksa kwrwi. O gwnang, o sak khai phuru, ba hojagiri phuru, ba kwbangma phuru bo bini bwsano ri chum ako pai rwo, ebong kwchang phuru tam pai, kombol sombol pai, kaham khai rwo. Keno biphimni bwsla ni bagwi o bwta uansukya, uansuk bo bwswk rwnai. Bwslano 2000 ni rwkhai, bini je no 1000 rwnai ta. Oro se hai wnglai tongo, thwi kaisa phaimani. Obo nini ani hwnkhe ba wngsinai le. Borok bo amtwino. O Hindi wala rok bo amtwino. Hwnkhe tabuk India government no Hindi wala rok se tongo hwnkhe. Borok siditwi se bebak beain khai tongo hwnkhe. Norok bo siditwi sanwi tongo, abo tei Tamo siditwi sano. Chwng ba kwmanai kha hinwi se sano. Abono hwno. Nwng chwngno mwthang di. Abo siwi no san ble. Chwng khai kwmanai kha hinwi sano. Bo khai nwng kwma di hinwi khai. Ani kisu ase jai na. Hai khe borok ain khai no rwkham, Tripura o borok bangsukha, Sixth Schedule no updatation khai rwi borok no mwthang sini. Niya ble? Niya. Abo hwnwi nang kaino movement. Nwng minority wngkha mane nini thani kebo kwrwi kha. Nwng majority wngkhai da nono thok phulwi tongphai tongo Amit Shah. Duita seat ni bagwi thok phul khe phul pai khe mu. 60 ta Bidhan Sabha ni bagwi thok phul pai khe mu. Ning 20 ta se pungya, pungbo abo ada. Abo nono sak nangya ta. Amit Shah bo sak nangya, o Congress bo sak nangya. Hai ta. Minority wngkha no obisa. Sreng kotor ta ta. Hwnkhe tabuk sir norok consciously o demand no khai tongo. Hwnkhe norokni bwkhago to tabuk borok kom no nukjago. Tai baki je majority number of norokni opposite side o tongnai borok jotono ocheton obosthai no tongbai hwnwi norok sana muchung sir. Abo Bible kaisa kok tongo. Mokol tongo, mokol kwrwi hai, khunju tongo, khunju kwrwi hai. Chwng mane obo swraimung kotor nangjagwi da tini hai tongkha. Abo se ang ma uansugo. Karon ekta dopha o aswk hajar hajar lakh lakh borok aswk sichaya wngna kokya bwle. Kaje o rangchakni wayang nukhani gudu, wayang dung dung mistri do babu hwnwi wayang khilijak tongmai kha ta chwng. Le, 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 hwnwi tamo wayang khilijak tongmai kha ta. Jotono wayang khilijak. O wayang khilijak tong tamo. Komonani lama thang. Sir, kwbangma borokni comment ni bisingtwi kaisa comment no tini swngsiwano, Bubagra to Delhi o thangwi accord phano khlaiwi tubui phai mankha. Kaisa kagojo phano swi tubui mankha, aro constitutional solution, land power ni simi chengwi education, history, political, jatra jata soi satta pod amo twi haikha. Phiyaba tabuk lukurokni swngmung khe jeta comment khai swngmani hinkhe statehood party le tamo tongkha. Lukurokni swngmung se saro. Tamni statehood? Statehood demanding party rok tamo tong? Tamo tongkha. Chini yago public rok tongkha. Public rok tong. Bo chwngno support ta khlai. Je sinai rok. Ang to lakh kaisa phano borok gathering khai nang nam le. Ebong lakh kaisa phano thwina bagwi soi ma rwlaina bole ba aino maino rasta rukho jail borok oro le ang ma man ba hwnkhe bo bai non patar na sa. Ang 20 ta Bidhan Sabha o tinta phan da jiri mankha ba ko hai khe je ani demand no government of India khna nang le nwng ani demand no bo support khaya. Ano bo logi riya khe ang bahai kari tubna ba. Nin to bo thokai, thokai, thokai dima twi phai ble no. Thokai dima. Bono ang bar bar twi se suno. No compromise without Greater Tipraland ta biyang thangka. Abo se jobab ridi. Jobab chai, jobab dao. Sir, kaisa swngmung, Tiprasa lukurok to chini jara neta rokno ba thwngkwrwng rokno logi rwmang no khaio. Leader, taboro swngmung kaisa swngmung sir. Leader rok tamungwi milio kagwi thango, kaisano hamya sao, kaisano tamo sao, tei jar jar kaglai thanglai. Kintu sanmani puila ta agi norok bo IPFT o tongwi Great Tipraland sanwi phaikha. Kano khaiphuru bo protest jotono khailai kaya ulo bo thansa khe. Kintu o jaga o Tiprasa lukurok jotono no jemon NC sir no bo sara Tripura raijo no aphuru nwngbo tongo a somoyo chubai phailaikha dol dol ongkhor lai. Kintu oro swngmung kaisa oro swngnai swngkha chwng to no logi rwmang no tongo kintu tini tangwi alada alada wngna nangkha chwng to. 11 o no NC Debbarma Tipraland demand khaiya. Ang Chitono sahoka. Tugo Talkotra Indoor Stadium o 26, 27, 28 Adibasi Mahasabha o bono bason ridi hinwi wngkha. Nini Tiprani twi bo Tipraland kok thaisa saya. Debraram Musahari ano ringkha. Nwng nini Tipraland asol nini demand no khna sadi 28 tarikh o. Ramdoyal Munda tongo, MP, wngkoni tamsuk bono, wngkoni Jharkhand ni, chwng aphuru seminar o ei kok. Ang saka, 23 are 13, P Chidambaram malai phuru, bo saya, ang saka, boni kok no rwi, bo to saya hwnkhe ang phat khe bwchai saka, a dino Harinath Debbarma bo tongo. Meeting no? Ehe, P Chidambaram ni aro deputation phuru. Mira Kumar ni aro deputation phuru, NC Debbarma saya, ang saka, ebong Harinath Debbarma saka. 13 tarik, 2013, 13 tarik, December o Sridhar ni aro deputation phuru bo Tipraland dabi tisaya. Ang tisanai ma ano mana khaio. Mebar saka, Mebar no ang saka, "E Mebar, obo da 13 din onoson tongmani result. Tamo khe khoko kabo, badina ang salna liya." Sana aphuru CWC committee o to salai thanglai nang sanani bagwi. Aro kono tabuk bubagra hamjakna hino. Oro one man one committee si, IPFT bo. Joto kisu bui sabai bai bai bo final dire khe paikha. NC no last kok sarai. Abo si. Kobo to sir Tiprasa thwngkwrwng rok lukurok no thokai tongo kwlai kwlai hinwi mano. Khe tabuk ang tam sanai ba. Abo tang puji bar khaikha ang khaya khe no ano romnani. Ang to bar bar sai tong le. Ebong oro bo tam thikmo bono JP Nadda phai phuru ang tam sai roho 125 tomo TTC sadi hinwi bo ano sai roho. Bo to ta thik thik wngkha sorgo wngmano. Ang bini a kok no rwi JP Nadda no tam saka abo to norok khna bai kha ble. Ang saka ble. Sakna ble ang bini direction mani ang thangka ble. Saka ble. Mane bwkha tongmaya sanai. Tabuk sir NC Debbarma bo thwijajakha, chini bubagra bo tabuk lorai khaino tongo andolon khaiwi. Chini Tiprasa lukurokni naharmung tamo wngnai, naimung tamo wngnai, tabuk bubagra thokok rwo. Tabuk nini chini NC sir bo thwi thangjak, thokorwi kwlangkha, sabono nasigwi himlai sinai tabuk. Ang kaisa sakha ble, God provided us a good leader. God tung provide khlaiya kai chwng thangya. Oro Kaitorni chongjak borok neta nango. Kubui kwthar. Jabo sir rajniti khailai oi God no surilai olo rajniti ko bon chong se tang. Moses bo amtwi khaikha. Abraham bo khaikha. Kwbangma khe Mahatma Gandhi bo by God. Kaitor bai chongjak, success khaikha, Netaji Subhash. Sir, o jaga o kaisa kok plus ma khaisinai, borok gwnang Advocate Hariton Debbarma, bo khai sabla bo mwtai no chongjak rohorjak hwnwi. Ang le aptwi sarai kha. Hwnkhe ang aptwi sarai kha. Social justice jehetu sakha. Ang aptwi sarai ano mwtai chongo hwnwi, ano mwtai chongnai hwnwi ang sarai kha. Kwrang claim khaimaya. Ang bo papi borok rok, ba chwng sak sakno kwthar hwnwi uansukyawi, pap hwnwi uansukna nango. Confess. Confess ma khainai. Paithago nokni je election o contest khailainai, o je upcoming Lok Sabha nirbachon o, abono kisa brief khai pari sidi. Preparation bahai sir abono. Ang kaisa sakha. Kwbangma Tipraland sanai tongo. Borok bai discuss khai chwng set up khlai. Omto Ogur Debbarma, Japhu, Krishna Mohan ni sompoti ya ble Tipra, Tipra to joto ni sompoti ble, borok bai, aku bai kok salai, chwng decision nanai. Candidate rwna bagwi le planning to tong, sir? Ha? Candidate rwnani bagwi East and West o planning to tong? Na, salai gere na. Ang sakale salai gere na. Ek mot khai kok baksa khai candidate rwlai ni. Thaising je kaisa kok swngmani party tamni bagwi kaklai hini samani. Abono ang kaisa example rina muchungma. Ang romdi party wngkha kaisa gari hai. Bo kebo, kebo sa khe se bo mannai. Hwnkhe aro je party chaloknai leader wngkha bo kaisa garini driver hai. Ka ta romdi gari kakha nwng Chandrapur ni hote example rinai ang, Teliamura ni bagwi nwng gari kakha. Hwnkhe o gari bo Teliamura thaya kwrwi, yang Bisramganj, Udaipur guri tongwi kha. Hwnkhe nwng a gari o Teliamura o nono gari ongkhorwi rinai hinwi nwng a gari o ki sapung hopung achugwi tongnai ya. Abo hai swngnai lukurokni thani ang abo swrai swrai khaina muchungo. Jodi nwng hopung sapung a gari hai khe guri tongo, nwng Teliamura o soknai hinwi a gari o achuk tongna muchung kha khe tongdi. Tobe nwng Teliamura o a gari no kari alka gari bai thana muchung kha khe nwng nini somoi no nai kha khe nwng alka gari nwng ma romnai bwle. A khetre o khe chwng chini je uddesyo o sokna hwnkhe chwng chini je songothon no chwng ma swlai thai kwlaio, alka ma swnam thai kwlaio. Abono ang swrai swrai khai sana muchungo.